Hello, YouTube. This is Shell's Where the Story. We're going to watch some more solo leveling. We're on episode 5. If you like my content and you want to help me grow, appreciate you. Do some algorithmic interaction here on YouTube with me. Like, comment, subscribe, get notifications, etc. Grab your snackies, grab your bevies. Let's get to watching some solo leveling. What am I doing? This one? Okay. ねえねえ見た見た見たあの E 級でしょ He got hot! Hey, did you see him? He's hot now! すっごいいい体してるんでしょ There he is! 顔は普通ってか可愛い系なんだけどねムキムキじゃなくて脱ぐとすごいみたいなそんなイケメンいつ入院したの知らないわよ私最初はパッとしなかったんだけど筋トレしてるうちにみるみる細マッチョになったんだって Listen, if Chris Redfield from Resident Evil has taught me anything is you live through a traumatic horrible experience where you could have and should have probably died you start working out okay you just immediately start working out why do you think in what was it 5 or 6 Chris Redfield was able to like punch a boulderOkay? Because, like, some point, you just gotta start hitting the gym. Okay? This man had a traumatic experience and he's hitting the gym. No other reason. Okumo, I'm gonna watch 5 and 6 today. And then the 2 episodes of Apothecary Diaries, too.すいません。Oh, he's not pink yet. Look at his face. It's only gonna get better, nurse lady. すごい筋肉。Oh, you just put on your shirt. You're sweating, man. Go wash off. こんなにいい体してたっけ？それで、お話は何ですか？あ、はい。本日が退院日となりますが、お加減は？え、おかげさまで元気です。Do they not have like showers and bathrooms and like Korean hospital rooms?Like, is that not a thing? Do they have like communal ones or something? Because, like, the ones here, there's bathrooms and showers. Unless you're in like the like, ICU kind of waiting area. So, this is so. So, then, I'll go to the hospital and get to the hospital. Hi, I'm going to go to the hospital. Oh, wait, maybe it's that.Can I get your number? Maybe it's against the other wall. Maybe I shouldn't see it. 教えていただけませんか連絡先ですかはい。よかったらでいいので。退院後に検査結果でも送ってくれるのかな It's not. わかりました。Oh, buddy. No, buddy. I'm still breaking apart, Bash, but, you know, we're making it.It was a little bit more manageable. I got a heating pad, took some pain medicine. I slept. I got nerds. I also have nachos and sweet tea, so. Ultra morning! The fucking straws! The fucking straws! ハンターといえば国内に7人しかいない S 級ハンターの一人として日々活躍されてるわけですよね。ダンジョンに潜っていない時のハンターの日常ってどのようなものなのでしょうそうですね主に訓練ですね毎日の鍛錬は欠かせません常に実戦に近い環境に身を置かない I've been like unconscious like Comic-Con doesn't end for me until like this week like I'm still technically doing shit and I'll be doing shit for the next few Tuesdays and I gotta start sorry I have nerds in my mouth I gotta start doing stuff for high so I'm busy感が鈍りますから毎日ですか大変ではありませんか私の場合前職の消防士の頃から訓練の習慣があったというのもありますが自分の些細なミスで仲間が傷つくかもしれないそう考えると身が引き締まりますうんもうこんな時間お兄ちゃん
ジナ、おはよう。起きてたんだ。とっくに起きてたさ。車に気をつけろよ。ご飯、昨日の残りが冷蔵庫に入っ…Working out does not make you taller. I would know. I used to work out a lot more than I currently do. I'm still 5'3". Hey, Wild Red Eagle, I'm glad you have fun. お兄ちゃん、体鍛えてる？ああ、ちょっとだけ。なんか背も高くなってない？それも筋トレの効果？ It does not! 男って大人になっても背伸びるんだ。I mean, you can keep growing after you... You can have a growth spurt, like, kind of in like your early 20s, like around 18 to like 20-something.But like, no. No, this is ridiculous. This is not normal. じゃあ行ってくる。おい。傘忘れてるぞ。今日晴れてるし重いからいい。俺のどこが重いんだよ。ああ、もういいって。備えあれば憂いなし。俺。あ、もう行ってきます。行ってらっしゃい。Also, it changes fucking bone structure. Running out of the yard. Like, they're like, oh, no, he just lost his baby fat. Like, whatever, look at that jawline. He then changes his bone structure. Kin Nick Tsuitano, Status no Sedaroka. Konoma get it, bodybuilder, me that not Paristena. Level up no point to my mother, Materno. Sotte, Doreni, Varifruka.ダメージを上げるには筋力でも攻撃が当たらないと意味がない。そのためには速度かな。Yeah, agility. 速度は両方上げて、体力はあるに越したことはないし、感覚も役に立つ。知能は魔法と関連がありそうだけど必要なのか。よし、決めた。God, I would fuck this up. これでいっか。はい、ソンジムです。やっと出た。すいません、入院してたんです。分かってます、家賃ですよね。うん、今月の振り込みがまだだったからさ。厳しいようならしばらく待とうか。いや、すぐに振り込みます。そっか、じゃあよろしくね。体にはくれぐれも気をつけてね。はい、僕はありがとうございます。今の俺に起きていることが再覚醒かどうかは分からない。だがゴブリンを一瞬で倒せるようになった俺なら家賃くらい簡単に稼げるはずだ。とはいえそう簡単には見つからないか。稼ぐにはランクの高いゲートに潜る必要があるけど、でもいいゲートは E 級ハンターなんかには回ってこないんだよな。再審査を受けてみるか。ランクが上がればいいゲートに潜れるだろうし、注目されれば収入が増えるかも。でもそうなると目立つよな。再覚醒だけでも珍しいのに、レベルが上がってどんどん強くなるハンターなんか聞いたことない。だとしたら余計な注目を浴びそうだな。マスコミもうるさいだろうし、出る杭は打たれるっていうしな。やめとこう。せめて自分の身を守れるようになって、そしてこの力の正体がつかめるまでは。確認する。どうもファン・ドンソクです。ソン・ジヌです。 E 級ですっけ。はい。うわ、この人知ってる。めっちゃ有名な人じゃん。あだ名が He looks nothing. He looks nothing like what he did before. He grew like a foot. Oh, I recognize this guy. Why? He looks nothing alikeI guess because of his name? Yeah, they're a bunch of bitch asses, but I'm gonna show them up, it's fine. まあ事実ですから、問題ないでしょうか。大丈夫ですよ。数合わせのために同行していただくだけですから。電話でもお伝えしましたが、確認しますね。今回は C 級ダンジョンで入場するには最低8人。半数以上が C 級のパーティーでないといけません。
孫さんは戦力外なので戦利品の分配はできませんが、数合わせ代として現金で200万お渡ししますね。 C 級が4人と D 級以下が2人か。わかりました。何をしたらいいですか？荷物運びをお願いします。中で食べる弁当と予備の服や装備、救急箱なんかが入ってます。まさかヒーラーなしで行くんですか？個人の攻撃隊はヒーラーを呼ぶのが難しいってことをご存知でしょ。うちはいつもヒーラーなしでやってますよ。はあ、タンクとダメージディーラーだけの攻撃隊か。めちゃくちゃだな。I don't know. Back in early days of Overwatch, I did this kind of shit too. Sometimes it works. それにヒーラーがいないってのが引っかかる。それでは契約書にサインをお願いします。ダンジョン内で起こる事故に関しては一切責任を負いかねるか。どうぞ。どうも。どうやら僕たちお仲間のようですね。ユージンホ、21歳の D 級です。僕も数合わせで呼ばれました。はあ、 D 級でこの装備、さてはボンボンだな。 He's so sparkly. C 級ダンジョンは初めてですか？大丈夫、僕が守って差し上げます。それじゃあ行きましょう。そのリュック重くないですか？大丈夫ですか？あ、はい、大丈夫です。僕の方が年下なんで敬語使わないでください。分かった。聞きました？ここの事業を受けた会社の社長、二月前に9000億持って海外に逃げたそうですよ。従業員と投資家が嘆いてるんですって。ああ、また空気読まずに喋り続けてました。僕、今まで人の顔色を伺ったことなんてなくて。Feels like this cut's one of those cuts that don't like silence. Like, I gotta feel the silence, I don't like it. ここです。うわー、でっかい入り口ですね。こんなでかいのも珍しいよな。ドンソクさん、ここって本当に宗教なんですか？でかすぎじゃん。教会が調査員を2度も送って確認した上で死って言ってんだから。So they checked twice because they were like, you're right, it does look kind of big. It looks like it's maybe not a C rank. Let's check multiple times. Hey, Fletcher. C だろ？ゲートめちゃくちゃでかいですけど、大丈夫ですかね？ゲートのサイズはあんまり関係ない。中から漏れる窓の可動の数値が問題。教会で先に数値を測定してランクをつけるんだ。 B 級以上の危険なダンジョンは普通大型ギルドの役目だし、 C 級以下はそこまで危なくない。ジヌさん、物知りですね。ハンター歴はそれなりにあるからね。とは言ったけど俺も C 級は初めて。俺の後をついてきてください。はい、ジヌさん、行きますよ。うん、分かった。He's like, did I sound cool? Gihon, 明かりつけてくれ。はい。Have I evolved like Pokemon? This is just what I look like on Wednesdays and Thursdays. なんだここは。モンスターもいないし。明かりもついてませんね。ダンジョンって普通夜光石がついてんのに。真っ暗なダンジョン。カルテの神殿を思い出すな。ジヌさん、夜光石って何ですか？ああ、夜光石は洞窟系ダンジョンでよく見られる薄い光を放つ石だ。こういう壁や足元の岩に含まれていて洞窟の中を照らしてくれる。モンスターの体内。I tell myself I'm hilarious, DBS, okay. から取れる魔法石、ダンジョンから採掘できるマナ鉱石、洞窟の中を照らしてくれる夜光石ですか。なんか間違えそうですね。すぐになれるさ。A light? No, that's his light. 何もないですね。ジヌさん、モンスターのいないダンジョンもあるんですか？オープン、はい。この音。At least once. いないんじゃない。まだ姿を現してないだけだ。構えろ。
ス。暗闇の中で群れをなして行動し、光を見ると駆け寄ってくる生き物。昆虫タイプのモンスターです。昆虫アクション、昆虫だと。ドンソクさん、何か見えません？いや、oh, no. まさかここアリの巣なんじゃ。はぁ、あ、アリはやべって。人が近づいてくる。どっから来てんだよ。 There's so many holes though. 多すぎだろ。上だ。 Oh, yeah, no. My paranoia could never. これが奴らの気を引く。はい、チームさん、僕のそばから離れないでください。こっちだ、シケラども。 I hate these things. Look at their fucking faces. I hate them. 挑発スキル、さすが C 級ハンター。迅速、11時方向了解っす。僕もまだ下がったろ。カウントいきます。5 4 3 2 1 0。とっておきた、くらえ。ナイス。よし、当たってるぞ。当たってました。いい連携だ。長い間このメンバーでやってきたってのがよくわかる。だけどずっとヒーラーがいなかったからなのか、やや荒い。ジンホは装備で実力を補ってる感じだな。みんなうまくやってるけどなあ、もどかしい。 Bro, that was impressive as hell. Like, bro, that was just your foot and your little sneakers and your little trainers. Yes, こいつで最後か。迅速。はい、残敵ゼロ。片付きました。よっしゃ、終了。魔法石のすべて持ち帰って7等分だ。It's not. この瞬間が一番幸せ。Me too.さっきは助かりました。発見が遅れてたらと思うと。いえ。どうして上から来るって分かったんですか？勘です。勘が鋭いんですね。助かりました。盗賊さん、これ見てください。こいつらの傷。剣の切り傷じゃないな。ですよね。魔法による火傷でもありません。こいつみたいに噛みちぎられて死んだようなのが一匹や二匹じゃないんですよ。モンスター同士で縄張り争いでもしてたのか。ってことは、こいつらよりも強いモンスターがいるってことですよね。ほう、この虫どもを餌にするほどの大物。見ました、僕がモンスターをやっつける姿を。ああ、ジンホ、その剣と盾結構しただろう。え、あ、はい、初めてのレードなんで父さんがいいのを買ってくれたんです。そうか、うまく説明できないが、気をつけた方がいい。うん、ふん。ドリア、今のなんすか？爆弾ですか？落ち着け、ここじゃよくあるやつだ。ああ、ギルドマスターがトレーニングしてるんだ。すっげえ、あんなでかい岩を一撃で。肩慣らしにもならなかったな。おい、誰か掃除を頼む。長いっすね。ダンジョンの広さはランクと関係ないんでしたよね。ね、魔力波動の数値でしたっけ。つまりこのダンジョンはでかいけどスカスカってことですかね。 Okay, so these are like stills, right? They don't have mouth flaps.It is literally just stills that they're kind of like causing the quote unquote camera to pan on. Yeah, they're just panning stills. I'm not even bothered about this because all of the like other animation stuff that they do, like they're just trying to save some money because of like the other shit that they're doing. And I ain't even mad. Like, this is fine. There's some other shows where I'm like, why? Is your budget that low?Why even make it if the budget was gonna be so low? You know? Rayla? I'm still a little mad about that show. Anyway. Just saying, they do a really, really, really well done. Like,
I don't know how to explain it. Anyway. 広いと荷物持ちは大変ですよね。ジヌさん、大丈夫ですか？これくらい大したことはない。戦闘せずに報酬がもらえるなんて悪くない話さ。悪くない話。いや、うますぎる話だ。Yeah, sus, right? 何かが引っかかる。Uh-huh. 歴戦のパーティーなのにヒーラーがいない。数合わせも必要。また死にかけかよ。ナイス。ナイス。にしても変だな。結構歩いたのに、無傷のモンスターをまだ一匹も見てない。さっきから死骸か死にかけばっかですね。ボスはどっかにいますよね。いないならゲートが開くわけないだろう。待て。ギュア、先を照らしてくれ。はい。It's a fucking spider! おそらくこの先が。No! No! Yeah, DB, that's a good way of explaining it. 魔法石ほど値はつかないけど、この量はざっくり見積もっても10億あるぞ。Hey, Topkick, thanks Chelsea, for... Chelsea, one table. Thanks for resubscribing, Topkick. Donsok-san, これなら弟さんも指くわえそうですね。おい、こら！弟さんの話を気がつくすんじゃねえよ！ Donsu、言っただろ。いつもいつもお前が正しいわけじゃねえ。いつまでも弟にペコペコしてる兄貴だと思うなよ。こいつを元手にうちの攻撃隊もでかくなってやる。マジだなボタ。7等分すれば1億以上はあるじゃん。どうやって運ぶよ。ジヌさん、サインした契約書を見せてください。僕法律に詳しくて。ああ、すいません、ちょっといいですか。あ、これジヌさんの契約書ですが、戦利品の分配についてしか書かれてません。マナ鉱石は出土品で戦利品じゃありませんから、7等分じゃなくて8等分するべきじゃありませんか。もちろんです。公平に分けましょう。 I don't trust him. Comic-Con was pretty good. We saw a little bit of a dip in numbers, but we kind of expected that because there's another convention in Atlanta the same weekend, and because of High. We're about to start working on High in earnest. Well, I'm about to, but it's pretty good.I don't trust him. Look at his face. Look at his face. It's not a face you can trust. It's not an attitude you can trust. Mm-mm. He gonna betray you. ちゃんと分かってますよ。ですが、その前にあれを始末しないと。ダンジョンボス。ああ、ねえ。ボスを倒すとゲートが閉ざされます。あの雲を倒す前にマナ鉱石を掘って運び出さないといけません。幸いなことに眠ってますし、今がチャンスかもしれませんね。Oh yeah, that, you're not gonna wake it up. 装備は。パッパッパ。まさかマナ鉱石がこんなにあるなんて思わなくて、運搬装備は車に置いてきちゃいました。おい、ちゃんと持ち歩けっていつも言ってんだろ。ほんとすみません。申し訳ないですが、お二人でここを見張っててもらえませんか。Mm-hmm. 装備を取りに行ってきます。え、ボスの部屋なのに僕とジヌさんだけですか。大丈夫ですよ。腹がいっぱいなのか、よく眠ってます。刺激さえしなければ、もうしばらくは起きないでしょう。だけど、ユくんはレイド初参戦でしたっけ。孫さんも C 級ダンジョンは今回が初めてでしたよね。俺を信じてください。いいですね。うちのメンバーに話したいこともあるんで、ついでに一服してください。規定では、C 級ダンジョンを攻略するのに8人必要だ。ジンホと俺を除くと攻撃隊のメンバーは6人。うちはいつもヒーラーなしでやってますよ。いつもって言ってたってことは、 C 級ダンジョンは何度も経験済み。普段から数合わせに使ってる人間がいるんじゃないのか。ギュアン、ボスの部屋の入り口を塞いでしまえ。いやあ、入り口か。なんで、あいつらに裏切られたんですか。That's a bitch asses. あいつら、たまにいるんだ、ろくでもないやつが。
危険な仕事だから事故なんて日常茶飯事だろ。ところがいざ事故が起こっても世間に知れ渡ることがないから犯罪を犯しても露見しないんだよ。ダンジョンの中には防犯カメラもないし、全員抹殺してしまえば証拠も出ない。そうやって弱い者を敵をおびき寄せるおとりにしたり、見捨てて逃げたり、要するにトカゲの尻尾切りだ。これポッチのマナ鉱石のために僕たちを殺そうとするなんて、僕が契約書とか余計なことを言わなかったら。いや、いずれにせよ下手に動けばすぐさま俺たちを殺す勢いだったよ。それよりジルさんは下がっててください。僕がなんとか。ああ、the little beam。出ようと思えばあそこから出られるな。ファンたちもそのつもりか。C 級ボスと E 級ハンター。文字通り次元が違う。You can do it。次元が違う。宣言撤回。ジンホ、動かない。あいつは俺がやる。え、今なんて？俺が倒すよ。He's brave or he's numb to this whole thing. Sorry if you can hear me eat. I'm not gonna stop. I'm eating nachos now.